soldan gelecek öyle değil mi? Ben kanar mıyım bak? Işığı ben yer miyim onu? Kesin bu taraftadır ha. Nerede? Kesin bu taraftadır ha. Bana önce dediler ki şu şarkıyı ben yapmadım, bu arkadaşım da burada diyecek, kesin yine bana. Gerçekten mi? Hay Allah, bir de kaybettik. O zaman şimdi kızın saysın, ben saklarım. Bakayım kim kazanacak. Hazır mısın? Evet. Bak, sayıyorsun. Tamam. Çaktırmayın. Ne baktın arkadaşlar? Ona bak. Arkadaşlar çok yardımcı oldunuz bana. Çok teşekkür ediyorum. Bir alkış alabilir miyim hepinize? Ben sizin bu kadar yardımcı olabileceğinizi bilseydim ben daha önceden saklanırdım ya. Hadi.